بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke ɲa ro tiganne su ka humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallenmo do sere su ga toki do a bate. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga no kahu faren jamaŋa. O da muru Alla maxa a ga no famundi o dinaŋa. Ya Rabbi, Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga do jidi toxo hu munnahante, toxo hu barkante. Alla ga no jidi limanankaxu do golli sire. Ya Rabbi, no logarun surondi, no suturi duna do laxara. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadisi ndaxan kamma, o na xa su ka humanten kuɲi ti silamaxun kuɲindenŋa. Na xa su ka humanten xanta ti mare maxun xantandenŋa. O na Alla ɲaga, Alla ga na xeeri ɲa, o da xa su ka humanten dangani. O na daxa ke dunke su ka humanten kuɲi, na daxan xirisun kuɲi, a do daxan tuwanun su ka humante, daxa ke xidimandano, o da be su ka humanten kuɲi. Tiringanda ɲogonda yaxare, o kuɲindenŋa katta xa su ka humantenŋa bane bane, mantaxu dingiranŋa an ga alhala beri. O na Alla ɲaga, Alla ga na xeeri ɲa o su ka humanten dangani, no kisi no tanga o ga bangen suyi. Allahumma amin. Daxa su o sexande ke a kiɲo nonŋa, o na kuɲi no do xantanden ŋutu kati daxanu su ka humantenŋa, Alla ga na barke do daxanu kudi, ni ɲa dina ke demando hoyi. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ka humanten bismillah wala laqen kamma ke ɲa gani. القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a halla soxanu surun xibare. O wa Umar bin Khattabi waxatinŋa, radiyallahu anhu wa arda. Gajanŋu be menu ga ɲa Umaru waxatinŋa, radiyallahu anhu wa arda, o na kamma na sihe kuɲa kamma. O ga gajanŋe be xibarenŋa sasa, ken ni Madain, Fathil Madain, Madain gajanŋe, manxa Madain laxa wase. Gajanŋe yani, a na silaminun do konu do me naxa, a na silaminun do Farisi gan koɲa do me naxa. Silaminun ɲampalle nan duguta Qadisiyan gajanŋenŋa, Alla ga di dema, i ga katuna Farisi kan kon gajanŋanun po gabe kari, gajanŋanun po xoto, xoto, xoton po gabe kara, Umar bin Khattabi da killen kiniya i na maxa sage de, i nan daga. Saad bin Abi Waqqas, a na gajanŋen kanan kaxunŋa harsa. A do gajanŋanu nan tolonŋo Madaini ŋa, ke ɲa ga ni Farisi gan ko i tori debenŋa. Ke ɲa ga ni marandana ɲimme ga debe be mbe, o ga tini ken dangani kattani. Nan tolonŋo nonŋa i na nollaga. O taxe hamante ke, o da ŋari Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu wa ardah, faren ne gani, a da killen ŋutu katti Madaini ŋa. O da ko nanti a daga nan daga soro ɲogonu da ɲaxo i ga cikka kane nanti wa a sagandini. Yonka Alla da dema a da kun su ka humanten ni i ma kati nan siga do killen naxa. O ta daga magari kiɲe debe mbe a xili nanti Baharu Sin, ken ni debe lagare be mbe ga hankannen ŋa. An ga dangi ke ŋa tanni, An na hanŋe ke ya kutunu, an na kiɲe Madaini ŋa. Woto wo da ɲi Baharu Siri debe ke, ken ɲi debe xoore ya, debe xote ya ni, silaaminu da no laxe laga. I da wucci late ɲa saxa raxen ŋa, ma waxati be soron ga ra tu nanti i ra nta sikki, ken biren ŋa, Saadi kaane. A da xasu hilli me ɲa Baharu Siri raxe ke yi. Ken palle, a na ri kille n kitta i maxa nan gemu xasanne xoxonen ŋa. Ken ɲa ga ni Safarun ŋa. Sinen xasu hillandi, fare liye Madina, a sina 16 ndi. O da ko nanti ken xasanne xoxonen di, Saad bin Abi Waqas a katina lo Baharu Sir. Ken biren ŋa ke ta a kutten toxo a na hanŋe ɲa kuta. Ken biren ŋa nan daga donŋa ŋa ke an ken ni a ronten ŋa Madain. Yo ga ke ta an na hanŋen kuta nanti sumbandu huru ɲa yi. A ga rini a da ɲi huren ta laxen ŋa. I da huren su ko manten ga na nan daga su wara Madaini, banŋen ŋa. Ken di kutan kara baane kati Madaini ŋa, i daga huren su wara ti, huren su wara ti no ɲa yi. Ku kundunu ga rini, silaaminu ga rini, i da ɲi huren tanu. O da ko nanti Saad bin Abi Waqas, a da lamirini moxo siri, na jatara ga ɲa o dangini kan moxo. Maga ŋalla nanti, ken biren ŋa ururun kundi, a da kuyu go ŋari, ken ɲa ga ni a da siɲa ŋari, a ga xenene Dijila hanŋe ke di. A ga giri, a da soron ŋa, a da soron ŋa cu. O ta da ko nanti ke me baane ke, i ke ken xoni, i hanqe nanti ke di sinŋarono jike di. Silaaminun cu da jaabi nanti, an ga hanqe ke be n be yi, maxa sage halle de, o wa da n batten ŋa. O ɲo ga sigi yere. Ken be a koni a ri na toxo haqilun di. O ga ken be koni a ri na koni moxo siron no ndi n ke da ŋa ni. Na faame ɲa n ke da a kusu ko mante na ŋa ni. Ya Rabbi, Alla ga na golle ke ɲa, golle xalasinten ŋa, Alla i me baane jaati n da ŋa ni. Alla ga na muso ɲo da ŋa ni arjanna yi. Allahumma amin. O maremu. Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu wa arda. A hanqin nanti i do i sinŋarono jin di. I na ji ke kuta ti sinŋa. Silaaminun xa, i ma jaraxa de. I ɲa da ŋa ni deemandaana yi ke hakarla noxon di nanti o wa da n batten ŋa. O na Alla ɲaagana, Alla ga na kille ke ɲo da ŋa ni kande kille. Ken di ke ta, Saad bin Abi Waqas, a na lo ji ke di i da konu moxo ni hilli a koni ke ŋa. Koni moxon po hana, nanti Farisi ganke yogo ɲi no. Kelli kati Saadiya, nanti ke ta gela ŋa ma ɲa, nan danŋa ro ji ke di, noqu yi wa no ŋa, ken juppe heti, ken noqu tecca ɲa yi. A, ken ji ŋoyini ya, yoxa a juppe heti. Be su nta ken karatu. An ga ɲi lambe ŋa na ɲi, ma hanŋe ŋa na ɲi, a kara yogo no ken juppe ɲi, me kara yogo no ŋa, ken boyinte ɲa ni. Noxu tecca ɲa ni. Ke a ti noxu tecca i ga ti kara baane ke doru, a ga ra wa danŋi tu no ŋa, ken noxu juppe heti. A, nanti, Farisi ganke yogo da ken kara, nanti noxunu kuna juhunta me. Noxu yogo no ŋa, a ga ra nta ro ken di. Donc, a kara yogo no ŋa, silo wa danŋi tu no ŋa. Bari ken juppe ti moxo siri ŋa xo noxo kuttu moxo. Dibille ma ɲaana ken tu. I ti Farisiganke wanda ken ko Saad danŋa ni. Bara ken ŋa nontu. Ken ni konu moxon po hana ŋa. Konu moxon pillandi, ken ni a nanti sere su moxo ko Saad danŋa ni. Saadi me ken ga hanqe nanti a rono tanni a toxo ken ɲa kamma. Ken ŋa ɲa A da soron taxandi. A da sere menu ga warne kaane. A da gajaŋano yogonu sagara. Gajaŋana xoto, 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 xoto. Yugu siru be menu ga jamandi. A da kamo tumi yogo sagara. Na ti kuɲa, kuɲa ŋarne kaane. Bari o da ko nanti, Farisi ganko ŋa, hanŋen kara baane ŋa, i wa doŋa ŋa. I do korosinde ɲa me. Sere su ga na ro yan xana kata ŋa jigedi. Ken da nta sorono ken di, ma i gu xoto ɲa ŋari kaane. Ken ŋa ɲa a da i gu sudun sagara. A da kamo tumi wusire sagara, nanti ku ŋa warne kaane, ku ɲa na, ku ɲa hulallono jindi. Ku ŋa na ro jindi, I kun na dangi. Kun kamo tummi, a di kanankaxu ɲa, a da i kanankaxun kini Asim bun Amru yi. Qaqa bun Amru a axi ɲa ni. A di kanankaxun kini ken ŋa, nanti ken do kamo ku tummi i wo na ɲanka jindi. I kun ni sinu laga, i kun na lo jindi, i kun na ŋari kuttun kane. An ga ɲaana humben be yi, i ga su ɲaana kane. Kulle wa hi gabe dabarni. Wa kulle wa konno la samana ti hinu yi. Yo, ga yanganan kutten laganta kebe be dabar. Ken ŋa ɲa a ti kun nan daga. I du sinu na lo jindi. I na ŋame ŋutu i n daga. Jaman kutten na to kidi kun batten ŋa. Asim bun Amru, a di kapallenmo kamo tummi yigo yanka jindi. I daga nan daga nan daga, an ga sede humben be yi, Farisi ganko nga janganon da i ŋari. I ga yanka kahini a jindi. Nanti wi sagandini, yonka Alla silaminun dema. Silaminun katu na i sagandi. Ken biren ŋa, Farisi ganko ŋa, i ra tu nanti, silaminun pay moxo kebe be, a sahare su anta hike. I konto silaminun sagandini, silaminun toxo ɲontono, i toxo ɲontono, i toxo ɲontono, me ga dongan kitti maxa. Ken di, silaminun ga dangano be menu Saadi ga di sagara, kuni soro xoto ɲeyi. I wa ga danga dongan ŋa, ko i ga ga danga jin xadi moxo be be. I kati na Farisi ganko ni ɲonto jin noxon di, me ga katu na dongan kita i maxa. Ken palle, soron kuttun to kidu kun batten ŋa. Ku kamo tummi yigo be be ga ro jindi, i na ku a xili nanti Katibatul Ahwal. I toxo ni ken ɲi. Gada ɲugu be benu ga ni sigira xoten coron ŋa, sigira xote, waxati la samante, ɲugu be benu ga warne kane, kuni kuɲa, ti ɲa Katibatul Ahwal. Gili kun ŋa ro jindi, Saada ga danganan kutten su ko humante, ken su ko humante nan to kidu ku batten ŋa, i ga na ti to a ga su ko humante na yanka jindi. Ken ŋa ɲa, ga dangano su ko humante ɲanka jindi ku daga halle keta. I to kidi batten ŋa. Ken ŋa wati dani jin segenten ni, a da jin pumunten ni, ŋame lonten ni. Ken ŋa wati ken na ɲi jin gabe ɲi ni. Saad bun Abi Waqqas, a ti silaminun dangani, a ga nda ro jindi. A ga digan xanne na ɲa, نستعين بالله ونتوكل عليه. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A ga nda ro jindi, a ga na joti noxu su, ke ɲa ga digan xannen ŋa. نستعين بالله. O da a deme muru Alla maxa. O do deme muru Alla maxa. Koni kome be be ga ni hinun kini Alla yi, an ken pinun taxa bonno xadi. Kome be be ga ni hinun kini Alla yi, nanti Alla na ni muru a ɲa ni n dema. Koni Alla na kin kamanen demana. Saad da soron xaranŋundi kiyayi. Waxati xote ɲen de, waxati xote, an pinun kini Alla yi. An ga na Alla samita, hinun ŋa, killun ŋa ɲaxama maxa ta, Alla xiri. Alla wa n jaabini. Axin ke yani silaamaxu, ke yani limanankaxun ŋa. Maxa simme hohoyi, maxa simme modin talibe garante ɲani, gare ɲani. Doma gumen ni garante ɲi. Maxa simme yi, sahayen do baxa su gare. Timani, حسبنا الله ونعم الوكيل، نستعين بالله. Sa digan xannen pay. Xa maxa simme hohoyi. O xa yanqana jindi. A ga na konto noxu su, a ga digan xanne ɲa na ɲa nanti, نستعين بالله. O ra deme muru Alla maxa, ونتوكل عليه, wa o do jikken soxondi Alla kamma. An ga na jikkon soxondi Alla kamma, Alla nta an jikken ɲe bebene. Ayi ken tun ka hiti Alla. A ti dangani, xa ga digan xannen ɲa na nanti, حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Koni sembe nta kome dangani, hera nta kome dangani ma ga nta Alla. O maremu, ke ya ɲa silaminun digan xannen ŋa, i ɲa palle na lo hanŋen di, ke ŋa ni Dijila hanŋen ŋa. Ken na ɲi ŋamen segenten ni jin gabe ni. Tillise ŋa jin noxon di, a wi du xorono, a wi timmana. Jin ŋa yo, jin ŋa, a wi jin ŋa wutini kamu ŋa wa yanqana. O maremu. Silaminun lo jindi, wa jindo me naxa, ti lexe ŋa kamani yahi, ti lexe ŋa kamani yori. Ti lexe ni jinŋa na gabo, ma ga toxo i du tuna du munumunu. Na toxo i du munumunu ke ti lexe ŋa. Silaminun ŋa jin noxondi, sinŋa kamana ndaga, sinŋa kamana ndaga. Silaminun ŋa kamana Alla ɲaga, wa kamana Alla ɲaga. Ande munte na donŋa ɲa gajaŋe ŋa, yo xa jin ke noxon ke, an ga ma domu ke ŋa ken xa ni hitanay. O maremu, Saad bin Abi Waqqas, ay, mi ma toxo halle de. Ay, Saad hiti kananke, mi ga tini xataga, mi ga taxunu. Saad ni kananke, a ken na kane a ga hayini. Saad bin Abi Waqqas, ay, mi ga xa jindi. A di sinŋa jindi, ken na ni Salman al-Farisi, ken ŋa Saadi karanŋa. Ji ke noxondi, a ken do Saadi yigantintame. Salmani ti, i me toronga ke mbedi Saadi ke maxa, Saadi gan xannen su jin noxon a ga tini, "حسبنا الله ونعم الوكيل. والله لينصرن الله وليه، وليظهرن الله دينه، وليهزمن الله عدوه. إن لم يكن في الجيش بغي أو ذنوب تغلب الحسنات." A ti Saadi tini toxo jin noxondi. A ti, "حسبنا الله ونعم الوكيل." Na kuna ti Alla. Alla ni woli ndemana. Alla woli. Woli ɲimmi mimme. Ken ta la sewene Alla ma, Alla na ken ndemana. Wa Alla wa i dina ke ga bangandini ko. Wa Alla wi konnon kosono. Hara nde sembe ngabe ngiri ko Faris gango. Ay. Alla semben nan xori kunŋa. Ke so wati لا حول ولا قوة إلا بالله. Ma kanu hohoy, kanu Alla bane ta. Semben na ke Alla di. Semben na ya maxa. Ke ŋa ɲa ti, Alla wa dina ke demana. A wi komo surun demana. A wa dina ke bangandini, a wi konnu ɲagondini ko. A ga na ɲi yadantaxu do junubun golle ganto maxa kebe me gan punŋo o ho sirunŋa. An ga kira ŋa Alla ɲagana. An ga wini Alla ɲagana, an da an gollu buru. Kebe me ga maxa ɲimme watu. An da gemme Alla yi. An ke ŋa ken kamma, an ke nta Alla nan dema. Saadi ti, Alla wo demana. Yon xa ga na ɲi yadantaxu ganto maxa, a do gollu buru kebe me gan punŋo ho sirunŋa. Kome su ga da ŋa xatawunu. Kome su ga da junubu ga ndo Alla naxa. Yon xa maxa junubu ɲa ɲa Alla da ŋa, an ke nta kanna Alla, an ti Alla na ken dema. Saadi ti ay, Alla no demana o ga na ɲa hosiri ɲaŋano ŋa. Ke ŋa ɲa Salman al-Farisi da Saadi jaabi. A ta da ŋa ni, silamaxun payi de. An ga na taxu na silamaxun li waxatin payi, silamaxun pinna ho kurumba ni ko. Farisi kan ko n payi marande ŋi ku maxa ujunu mani me kamo mani me sine. Silamaxun xa yi me ri su ko manden ta mani me sine bane. Yo xa ken su ko manten payi, Alla da honsu xaya silaminun dangani. Hari hanŋu, a da hanŋen xaya silaminun dangani, ko a ga da donŋan xaya silaminun dangani moxo be me. Silaminun ɲa haxaro jindi, ga gajaŋa jindi, ga dangini. Alla da hanŋen xayi dangani, ko a ga da donŋan xayi dangani moxo be me. A ti n ke Salman al-Farisi na kuna ti Alla. Alla ke be me, n ke yonki ŋa ke Alla kitendi. Silaminun su ko humanten ŋa ke bakka ke ji noxondi ko i ga yanqa moxo be me. Alla wa silaminun tangana. A wi korosini ji ke noxondi. A su ko humanten ŋa segene, ko a su ko humanten ŋa yanqa do me moxo be me. O maremu. A ti na kuna ti Alla yi. Wa silaminun ŋa rono Madaini debe ke noxondi na raga. Har ken sikanti gedi. A ɲa ke moxo di ko. Silaminun su ko humanten kusanta katuna ji ke kuta. Sere bane a ma yole. Sere bane ma daga do ji ŋa. Alla wa ji yo, Alla nta ji, Alla xene, Alla nta xene no. A su ko humanten da hanŋen kara. Sere bane ma toxo silaminun dangani ji noxondi. Kene Alla kabako ayi. Alla ga da kabako be ɲa Saad bin Abi Waqqas dangani. Har kelen ke tarixu gumun ga sehena kamma. Alla ga da Saad doroti dorondi hinu be mbenu ayi wani ke. A di kapalle mo ke jama hore. An ke na ɲin kum lompa ga ji ŋa. Na lo jin noxondi, Alla dan suturi, a su ko humanten dangi, si ma toxo jindi, sigu ma toxo jindi. Al Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, a ti biran be a ga sehe ke masala kamma, ken da ɲi an ga na tarixun kitabun payi, i wa digan gabe konni jige kutundu moxon di, digan gabe. I wa konni me nanti, sigumo ɲi jike noxon di, i dangini xo an tini xo hay donŋa ɲa kamma. An tini xo i hay terene ɲiye ɲa kamma. Sinna kamma na ga jindiya, xo a kamma nan tere ɲiyen kamma moxo be mbe. An tini xo an ta ji noxon di ya. Mais ni silamini jike noxon di, i ga masala ŋa, xo i ga masala donŋa kamma moxo be mbe. Be su haqila taxunte. An tini xo i nta jidiya, i ga nta jitu. Ibn Kathir ti, ku digamu mino a konni jige xibaren di. Nanti Saadi a di kapalomono jige kuta moxo ke be, ke be ga konni. Ken xibare di, ken su ko humanten ni ya ta, digan po depe ni ya, Alla ga da maxa faxuntaxu be mbe yanqandi, na haqilataxu be mbe kiniya. Ni sondomu ku sabatindi. I wa jin noxon di Alla da haqilataxen kiniya, mi ga mungun nanti gumba jiɲe noxon di, i haqilen taxunte, Alla me kuye ɲen. A do i soxunten ga Alla yi, nanti ga ni hinun xaliha Alla yi, Alla nti bonondini few. Ken saxuro ŋa xo be be gi maxa, nanti da Alla ɲaga ti sondon xalasinto ŋa, wa i soxunten xana yi, nanti ga ni hinkini Alla yi, ken bire Alla hige korosi dangani. A do i soxunten ga Alla ɲina ŋa, Alla ga ti i ni komon demana, i soxunten na ke ɲen. A do xadi, i kananke ŋa ɲa kananka siren ŋa, i kananke. Ken ŋa ni Saad bin Abi Waqqas ya. Bari Saadi, soro 10 benbenu ga no ŋa, Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga sedi danganti arjanna loye ŋa, a ga fati ni kota me to ga dunganten ni su ko humanten maxa, Saadi gilli kun soro 10 yi. Soro ku 10, i yogo a ni Saadi ya. Wa Saadi, faren duwa dangani. Faren ta dangani, اللهم أجب دعوته وسدد رميته. Alla ti, faren ti, Alla nda muran maxa, an na Saadi ɲa duwawu, a duwawu, an na jaabi. Saadi, an na so a duwawu ɲa. Saadi ni sere a tuwinte ni, a duwawu jaabinte ɲen. Faren ɲa duwa dangani. A ti, Alla nda muran maxa Saadi sedinde, a 10 sediye, an na tolongondi. A ga na hon xence, a ga na sedi. A, ken telle ya de. Ke yan sigi Uhudu kota, a ni sikki faran do konno lomena ga kama 10 sedi, o dangi ke ŋa nan xaso. I ti ke be sabatinten ŋa ni, ke be ke sikka ŋa nta di, ke ni a nanti Saadi yan duwa ga telle muku dangani. A yi na xanen siti, na Alla ɲaagi dangani moxo siri, nan duwi dangani moxo siri, wa Alla da duwawu ɲa jaabi, soro ku su ko humante, ga dangan su ko humante ɲan xa jini nan sege, ho ho ma sire kita. O marem, Saad bin Abi Waqqas, a ga da ke golle be dabari, ni ga danganun sutu na su ro jin noxon di, na su sedi kati jin ŋa, ko a ni humbe be haratu xore ga di. Yonka Alla yimme demande, i jikken soxunten ga Alla kamma, ken ga n paxanta heti, ken bire ŋa haratu ŋa di. Yonka Allah subhanahu wa ta'ala da soro ku su ko humanten bagandi jin di, ken ɲa kota xore, silaminun maxa. A na kabagonta hi xayi, silaminun ŋa katina ke ji kuta moxo be. Bari a ma yanqa Farisi gangon ku ɲimmen ke ndi menne. Nanti sere ke lawa ji ke kutunu ke moxo. Ke yan sigi, i ga sumbandu hurun su ko humanten xoro, nan daga ta su ko humanten ŋa, ken bire ŋa i kuta ŋa. I na soron ŋa, i na soron sagandi. Wa ke ɲa hi xore ayi, wa ɲa kabako ayi, kabako be mbe. A ga toxo silaminun maxa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ummatunu ku, woni nu ŋidi, woni nu be mbenu, Alla ga hinna kabakonu ɲani dangani, don su ga laxami. O marem, o ti silaminun ŋa, i ti ra hangen kutu, xasan ne ɲedi. O ti xasan ne xogone, an paxo toxo. O da wutu xasan ne xogone ɲedi. Safar. Silaminun da hangen ke kuta xasan ne xogone ɲedi, sinan xasu hillandi. Fare liye Madina, a sina 16 ndi. I ti ken ŋeme marsin xaso ɲe. Marsin xaso. Marsin xaso, i ta i dangi waxati ke gemu ken na marsin xaso ndangi 15 yi. Sere be menu ga jintu, Dijila hanŋe, marsin xaso na ɲini ya, ladan kille maxa, ken ŋa ɲini a jimman humu moxo siri. Marsin xaso ŋa ɲini, a ji ɲankante ɲeni honne, jike ma humu, a ma ŋa me londi, marsin xaso na ɲini ke moxo di. Yonka marsin xaso ŋa ne kallani, a ke ŋa me ŋa rono. Ken ŋa xati yani, ken ŋa ɲini, ken biren ŋa, kamun ga tere, ken biren ŋa, noxu me ma xille nanti Armenia gide, a do Kurdistan gide, ken ŋa xati, ken ŋa ɲini kan xoro ŋa ri no ŋa. Kun kan xoro ga na yanqa, a da wa ɲini neige n xa toye mbunda bakken joppa, neige ŋa, ken ŋa yelene na ɲa ji ŋa. Kun ga na ka kuma me, ken ɲa na Dijila hanŋe n setundini kamun ŋa, a ga ŋa me londi. Yo xa ke sine be Saadi ga dangi, ya tini ken ŋa xati jilli waxati ɲa kane. A ga ɲi jilli waxati ma kiɲe honne. Yonka i kun ga telle waxati da ɲi jillo. Jilli waxati ɲa kane, nan gemu ken sine. Ken ga he, jilli waxati ɲimen xawa na ɲa marsi ŋa na kara. Ken ɲa ngemme jin, i kamen ɲa xa waxati ŋa, Armenia giden do Kurdistan gide, ken ŋa de kan xoro ŋa ri no ŋa, a wa ɲi toyen xa da bakken joppa, ken biren ŋa, mara malle be mbe ga ɲiɲendi, ken ɲa ga neige ŋa, a xa wa yelen nan gemu ken ɲa, Afrique xasunu, jin ŋa na me kita tanni, Dijila n panŋe ŋa rono ma ga wulle ken di. Yo xa i kun dangi waxati ke da ɲi, ken biren ŋa jilli waxati ɲa kane. Bari ken ɲa sigi, Farisi kan kon xa, i xa ga ra jaterage be mbe dabari. Ken ni ya nanti, silaminu ŋa na ri, i ri waxati ke, i ga na ti nan taxu, ken biren ŋa, debe ke be mbe ga halaqe ŋa. I ga na ti na ken debe, i na ken debe raga, nan kat nan dangi no ŋa, ken ŋa ɲini jin ga hugu. Ken ŋa ɲini jin ga ro moxo siri siri. N ga ti kiɲe Bahru Siriya, nanti n dangi no, ken ŋa ɲini Afrique xasun ga kiɲe. Afrique xasun ga nda kiɲe jin ŋa na ro, ken biren ŋa, a na ɲi huru su ko mate tike kara bane. Ken ŋa ɲa siran taxa rono. Yo, xa biran be, kun ga ra ŋari silaminu ŋa kat na lo ji ke di, na jin kuta, i sika. I sika, i ti toxo tini mi dangani i xanne ke di, ti Diwani Amad, ma Diwani Amid. Ti ku kunu ni shaytanu ɲa de, ku ti hadamar mu de kun jinnu ɲa. Ku ti jinna, ku ti hadamar mi. Hadamar mi na hanŋen kara, a na sumban huren tammaxa. Xa maxa si ku kana de, ku ti hadamar mu. I toxo tini mi dangani, والله ما تقاتلون الإنس. Hey, axa wo seren ta gajaŋa de, ku yeti soroy de. وما تقاتلون إلا الجن. Wallahi, ku ni jinnanu ɲi. Ku ni jinnanu ɲi ko. Sere me laga no ke jigi di na ke ji kara. Na toxo huren ta maxa. Hure be ga n karandini. A di hawjandiya. I ti ku yeti hadamaren mu, ku ni jinnanu ɲi. Bari ku ɲa ŋa la nanti, kumbe mbe ga ni a raganta ɲaana lew, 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 ke ɲi woni a sire na ke ji kuta. Yo, xa silaami yo xa kati na kuta. I da kuta waxati di waxati be, i kun maxa sere ranta rono. Bari jinŋa ro ke moxo di sasa, i kun maxa silaami nan xawa na xasu karagiya ɲa saxa, ma xasu naxata ɲa saxa ji ke la xenŋa. Xasu ku naxati be i ga ɲaana no ŋa, na hata gili avril ŋa keta, na daga wara ma septembre. Ke ŋa xati ɲa jinŋa yanqana. Août lagare. Septembre jopparu, ken biran ŋa, xasu naxati kati xasu karagi, sere su anta ro jindi ken ŋa xati. Ken ŋa na ɲa ken noxon di keta, i kun na hera ɲa i na daga. I ga humbe me dabarini, i ga gidanŋo me moxon surondini. Yo, xa silaaminun katina, waxati na hanŋe ke kutu, waxati noxon di, waxati be i ga ma taxutay. Ke yan segi toxo me jiraxan nanti ko di soroy de, ku ni jinnunu ɲi. Bari seren ta ke golle, seren ta ke golle dabarina. O maremu, Alla demande ɲa ni a ga da ɲa silaaminun danŋani. Silaaminun da hanŋen kutu. I kiɲe Madaini donŋan banŋen ŋa. I da lamben kutu, i wa lamben kara banen ŋa, i wa hanŋen kutu kati Madaini kara ŋa, i sidu donŋan kamma keta. Kebe mbe ga ɲi Farisikan ko nan sikkandi, a bagi da sikkandi. Gila a ga sima nanti Saadi ranta kiɲa ga ya, a ga da huru ŋutu ni riti. Saadi ha ga da hanŋen kutu. Katta ga yi na toxo a marti hure. Gajaŋaana su ko mante ɲanqa donŋan kamma, su ko mante moxo suronte. Keta ke, a ga humme mbe ɲaana xa da ke ɲa. Xibaaren ŋa a yanqa deben noxon di. Be su ko mante ŋa deben ni i hawjanten ni. Silaaminun ŋa i da hanŋen kutu, i da hanŋen kutu. Farisikan kun xa na mani dabarini keta. Saadi wa donŋa ŋa keta, ke debe laxi ŋa mani ɲaana wala gi xalen sigindi ke. Wona muralla ma ke mbe ko na sawaba na barajon su ko mante na xato be na kitabu na ke ɲa.